My mistakes will speak grace for me, Annie Idibia says amid relationship drama. Hello everyone, welcome back to my channel. Good morning, good afternoon, good evening. I greet you all according to your time. Guys, if you've not subscribed to this channel, kindly click on the red subscribe button and don't forget to click on the bell notification so that anytime I upload any new video, you get the notification say I don upload new update. You come around and be among the first to check it out. All right, guys. Annie Idibia, we all know wetin dey happen since between she and 2Face, when she call out 2Face and his family, you know, enter social media, say all wetin she dey bear since when she dey the marriage for since how many years so, say she no fit bear am again, she no fit quiet again. Na she cry out. But now Annie Idibia now dey let us know say she make mistake for her life why she ever marry 2Face. And she say that mistake wey she make to marry 2Face, as he don already get different different baby mamas full everywhere. He say, but God will help her. That mistake go speak grace for her. So guys, before I go forward, then let's take the details wetin Annie Idibia talk. And I still notice something when I post video, some people will just come, they will be saying na old tweet, you know, old tweet. Me, I don't post old tweet. Like what I post when they said 2Face Idibia speak out. Some people were saying say it's an old tweet. It's not old. So the way I'm even saying it, e be like say I go dey put the date of this, because these things I'm reading, so no be me dey write am, no be me. Na website where they for dey give all their gist, you know, celebrity gist, na there I dey get am. So it's like I will dey screenshot the date and time when they take put those things for the website. So make nobody come dey tell me say na old tweet, na old video. So guys, let me take the details. He said, Annie Idibia, in the light of the ongoing drama between her and 2Face, has said that her mistake will turn into grace. The woman hoped that her prayer for so will become a reality soon, as she posts about it on her Instagram page. As at the time of writing this report, the post has gathered over 70,000 likes from people on the platform. Amid the drama between 2Baba and Annie Idibia, the woman has gone on her Instagram page to speak once more. Recall that Annie was in tears as she was heard shouting that she would scatter and ruin everything. She was in tears. The mother of two, who was obviously in pain, was heard saying that her husband planned with his manager and fled to the UK to see his baby mama Pearl. She said, I'm going to scatter everything. I will ruin everything. Nobody knows the wrath of an angry woman. My husband told me he had a shoot today and packed his things, and his cousin helped him plan it. She still went ahead. She said, I see a certain life. In her new Instagram post, the lady stated that even her mistake will make speak grace for her, she added. I see a certain life for myself and I won't stop until I get it. So she said the mistake wey she do, but nobody know whether na the mistake wey she do by calling 2Face and his family out on social media na Annie dey talk about, because she said her mistake will speak grace for her. She said she see a certain life ahead of her and she no go stop until she grab that better life wey dey ahead of her. So she was talking about the mistake she made. Whether na the mistake wey she make when she take marry 2Face Idibia, because 2Face Idibia na person wey don already get plenty children with different baby mamas before Annie go chook head put. And wetin be the mistake Annie dey talk now be say either she go marry 2Face after getting many baby mamas, or na because she cry out for social media, let the whole world know wetin she dey pass through for inside the marriage wey she dey with 2Face. Whether na the mistake she dey talk about, so nobody know. But all what she was saying now, said The mistake wey she make go speak grace for her. Grace now, you know, when, for people wey be Christian, I think dem know wetin be grace. Grace na, you know, free things, you know, your life go better. If you go place wey be say people dey find it difficult to enter, when you reach there, you go enter freely. You go dey favoured. You go, so grace carry lot of things, lot of goodies. So she said the mistake wey she make for her life go turn to grace for her. So na wetin she tell us. But since after she cried out say Two-Face don run, pack all him things, go meet Kpero for UK, abi America sef, say Two-Face never return back and no communication for Two-Face. Say Two-Face no dey pick her call. Even his own family, that is the Two-Face family sef, no go ever pick her call because none of them like her for the family. Say she just dey the marriage upon all wetin she do to make sure say the family stand. Two-Face no suffer one day. Two-Face no regret ever getting plenty children. He say all her efforts, say Two-Face family no like her. So she cannot even call the family to ask them about anything. Even the Two-Face sef no dey pick her call. So na wetin she dey so. So she don dey overtired. Na make am come write this one say the mistake wey she make for life, say the mistake go turn to blessing for her, because she talk am before say she want to move on, say because she no go fit continue to dey take all this nonsense again. Two-Face dey use baby mama as excuse, take dey go visit, Two-Face dey use children as excuse, dey go visit his baby mamas, and not be only visiting the baby mamas, he go come dey sleep the same roof with them. And normally before, if somebody say e get baby mamas, although they say the Kpero no be Two-Face baby mama again, no be Two-Face baby mama, say because Kpero and Two-Face, they still dey married. But the problem now, na Two-Face now, na be the confusionist wey dey inside, because if Two-Face still dey see Kpero as him wife, he supposed to let Annie know. But Two-Face present Kpero to Annie as his baby mama, ex-wife. So na wetin Annie take am for, because if Two-Face tell Annie say, "Me and Kpero, we still dey," or that time when Two-Face still marry Annie, he and Kpero no dey again. Then after the marriage, they come later settle. Two-Face supposed to still tell Annie like that. But this one, Two-Face no tell Annie. Annie still believe say Two-Face and Kpero, they no dey again. Annie believe say Kpero na baby mama. But Two-Face now, he go say they go visit baby mama. He go sleep for the same apartment with them for days. All the while wey be say he go dey with them, Two-Face no dey go area him own hotel room. He go just dey there with them. They dey cook together, they eat together, they do everything together. So na wetin make Annie cry out that time. As he just cry out, Two-Face just pack all him things, he just fly go meet the Kpero for America. He still dey there with them up to today. So the lady now, he say the mistake wey she do for life, e go turn to grace and blessings for her. Because normally, if maybe Two-Face and that Kpero no dey, maybe Two-Face wan go visit him children when Annie never deprive him for visiting his children. Two-Face, if really say dem two no dey, he supposed to dey go sleep for another hotel room. He no come dey go sleep the same apartment with Kpero. So this one prove say the both of them really dey. And Annie say she no go fit continue to dey be fool. Say because e don tey when she dey pass through this kind of things. Now e don tey when Two-Face dey do this thing. Say she don talk, talk, talk. Two-Face no dey gree. Na make her cry out. You understand? So now, Two-Face still dey with Kpero for America, and he dey here without anybody. So guys, thanks for watching, all right? I'll see you on my next one. Bye-bye.